每多伦多罗米阿米阿祈祷每一天。O paranaan no orib ita go suar no kawas。上主的话是我们生命的根基。Sarikaka mapulung平安。Malatsai kita a milayap to suar no kawas。姐妹弟兄平安，我们一同领受上帝的话。以马太Sakapito at Sefang 24 tanggal 1 25 at Tusir Suarsa Urasaka O mitungiray amihlulu tunini a suar ako i Matia o patirangay i ongjoy to lumak no tirang a citanangay at tanglaw Taradwa tataang ko fari tataang ko orar tataang ko cerdas amistur i sa ay kaloyoh那看你我翁罪过paranaan no yalumak saan。所以，所有听我这些话而实行的，就像一个聪明人把房子盖在磐石上，纵使风吹、雨打、水冲，房子也不倒塌，因为它的基础立在磐石上。马太福音7章24到25节。Sarikakao ano sakatanuteken ita kuno ahlinguan a orib i bitengir to suanu kawas atau lahcian ita i orib no tireng to romiami al ta ano masa maamaan ku orib i sa ay ka kahir ku falujo ita amatefal i rarao。我们若想要有坚固的灵命，就必须聆听上帝的话，并且实践在日常生活中，使我们无论处在什么境况，都不会被影响而陷入罪中。米德伦吉达，我们同心祷告。Tapangao, o icer no urib aku ku suar no meso, saka sa itu katulas ku falujo aku i karurayan no urib. Nakani Matia o tanutekay a ongjoy kiso a mitlipot i takwanan。上主啊，你的话语是我的力量，所以即使处在困境中，我也不会沮丧，因为你如同坚固的岩石保护我。Pakai ni i taramanay ang anganutapang di Yesus Kristo a mitolon。Amen。Nanay mapalumer no kawas kisu，愿上帝祝福你，平安。